All India Radio lo, avelo ai kutu tupshedo, lopung hai kelo ninsum kubo thani, asak ten pauto no pani, ato shak lo tsapsni. Ato kilonso Narendra Modi ye webinar lono mpetsü kümla pu vehu, agha ku suchol kepu mijpe pa keu pitsani. Advisor for Tourism, Art and Culture H Khehovi Yepthomi ye, kaku ki khe apesü akighi ti khuki ipi pitsani. Nagaland ye, iti tungko pelono ghi lusakhi lakhi lono hu thono aphen pino igheno akighi ti thulpenkeu khakhivetsa. Ite ye asak theko küpasü ghi pisni. Mpetsü kümla pu pephekeu vehu webinar lono ato kilonso Modi ye Atmanirbharata in Defence Call to Action vehu piskeu no, agha khuye alkhi asho pukükbe shilunke aungno, alkhi aughi lono süksho nhamgha mlalunke Make in India lo jusha keu pitsani. Modi no pikino mpetsü kümla psaje pephekeu vecho, phuk thuju keu koghe kughu eno abo kükha thuku, agha khulo shi khenke mijpe pani ipi. Süksho nhamgha mlalkepu saje lhotsü nikhale ye domestic industry qo ghenguno kihipe pani ipi. Agha khu süksho ghushi nhamgha ye, nilkhi niu ghilono mlalunke ghenguno contract 154 crore khalono tine ma khasaghinkeu Nepal sulvaipi. Modi no pikino agha khu kütau lono aghushi nhamgha khasakilo ye ado kushal veni, eno animgha khami ye ado kihipe ghi shive cheni. Tighenguno alkhi aughi lono mlalkeu pethakeu pave ani ipi. Eno Jubilee lo ghi ado achipilono cheju kide ghi mlalkeu vecho agha khu süksho shi khenlanke ipeni. Advisor for Tourism, Art and Culture H Khehovi Yepthomi no pikino, kaku ki khe apesü akighi ti khuki ipitsani. Eno kihi cheni eno hipau ye aqo shi khe kulpu ghütsüm kashi cheni ipi. Raja Ram Mohan Roy Library Foundation Kolkata no Public Library küpüghü, Relevance of Library in the Digital Age and Organization and Management of Library, tsato shono püghüsü kilo Art and Culture laphano aküpüghü Kohima lono lüsülepi. Ishi tikheli ye aveu shi akeu thokha aulo tipe ithano inave ye thulveni. Eno kutomo ni tighenguno library ye aveu kha kilo hesasüve aghina ni kemu, tikheli mipo tighenguno azu hau laghina mu, kaku kiphi meka ye ishi kutolo akighi che shi aphike peni. Nagaland ye phi evekemi kümza pushivai kemu, phil keu lha ye hipau ye alolo aloe shighi isul kepu aphike, eno hipau pesü lhotim qholau isi tsono library gholo kütsü kimel pemaye sani ipi. Paye alapha vilo apha no khaloghi, oto lono kiphim qopelo nighi library no phil pelo ipi. Art and Culture laphalo kihiksu shipe pa keu akhe tsono lhobdi lakhi library state lo ani. State ye yepeka ye iti tungqo ghi lusakhi lakhi lono hu thono akiphi kilono aphen pino igheno saje tükhakha lono akighi ti ithul penke khakhitsani. Home laphano pephe akeu kighilo, hiye pututa pazano pulaza tsükeu kighilono shilpeni ani. Itaghi akiphi kilo shikami kümtsü no COVID küsüvi vulvekeu, momu vumokimqo ye atsala chepungu lono aksü kahakeu shepe pe ighilkeu vecho akiphi ki khakhilpeni shani. Home laphano pe akeu no itimqo ye süksho Nepal lusughi akighi ti tsulpenkeu vehoghi pitsani. Ighina Angami Public Organization, APO qholono, tsüngimqo ye Naga Heritage Village kisama lono, pano tikhe tini Sekrenye kam Mini Hornbill pinilu. Medan Kilonser Neiphiu Rio no kuksuto shitsü. Rio no pikino yepeka ye pututa shaye wu tikhe tini qolo. Alkhi ashaye qo ye aküpüghülo pinil penke ghenguno yepeka tsala philoghi. Amchishipe pa tsanipi. Sekrenye ye lakhi na lakhi ithikile keu eno vethakile lughi aqo kükha kulu shikümtolu nie pinia chenipi. Itaghi nibo nile akeu mesho jeli, pepmelu eno pushpe khilingkeu kimji lono pinia cheni. Aküpüghü ye APO alakümpeu Razovoto Chatsono alaküpe thatsü. Eno Reverend Mekhale Yeshuno kükümgha kighini shitsüluipi. Agha kukupüghü gholo kuloji ghi, Nagaland ghi. Thoghuno hu thono polio küsüvi itimi ampe abo lono pungu kutolo lau küsüvi tsünie pughusani State Immunization Officer Doctor Rita Ther no pe akeu kighilo Health and Family Welfare lapha ye state akakha kümtsü lo a 2026 lono asha chertsükemi timi 996 eno kiche kütsümi pana 441 no polio küsüvi tsünie mighi kuto akeu pitsani. Khashi ye kupokchemi, tian liqo lau akhoto shimjani ipi. Ther ye ovekeu lo kishi kutbos kena tihutoi. Khashi ghi pututa tian liqo saigheno, küsüvi tsülve penke pithipo tsani. Ite ye asakte peqo ye YouTube channel AIR News Kohima lo, momu News on AIR apps lono mojul nani. Nongno All India Radio Kohima lono asakte pitsa keu chulani. HIV küsü aza vecho anga lau kitixe moni keu. Mishi akeu akhi küthü dolono HIV check ju shirumasa. Aza no ashaji ado achipi lono check ju shiluveno, küsüghü ado achipi lono peithaluve aye, anga lau ye HIV kitikhemo nani. HIV check ju ye mishi kau shi kipiviki state kümtsü lono kümsa no jutsülu nani. Asütsa hipau ye Nagaland State AIDS Control Society vecho pititsani. Thogho puchou lono Ato Kilonso Narendra Modi ye All India Radio lono agha kütsami eno ashogha kula akegho kümtsü lo Mann Ki Baat amlotsa küpüghü lono atsa pitsüni shiani. Aküpüghü hiye All India Radio, Doordarshan, AIR News website, News on AIR mobile apps hipaqo lono küghasüni ani. All India Radio ye thogho Hindi lono küghavetsü kethiu asha ye tsauno küghasüni ani, eno hipau thiu itaghi kijiliu aita chekehelo ghi küghai desüni shiani. Yepeka ye India mi Ukraine lo akegho salvenkeu küpüghü lusani, saide ghivenkeu vehu ye yepeka no amokho pono xapüghiveni shiani. Kipelo Ukraine küdau External Affairs Camp hiyam ye Lviv eno itaghi Chernivtsi phughilo khakheani eno Russia tsa kipimqo ghi a tipau lo puani. Eno kijemqo no India agha kütsami khunono aphughi tipau tolunikeno tipaqo sau Ukraine ghuthu küdau no puaveni shiani. Atughu mqo tiye Indian kiphimqo ye Chernivtsi Ukraine eno itaghi Romania ghuthu küdau no alacheva. India ye azam lo chejani eno agha kütsamqo akegho salvenia ye anepolusa akeu pitsani. Russia no Ukraine ghakhu lithuve keu lono kükha kelo India mi khetoni mkukha lo Ukraine ghakhu lo avesape ngova akeu peni. Ighina Phet Pangtong aqo chebo lono züle küsakusho ayeghi kütha kulo ghi ighive kelo keu Nepal sulma ye sakeno NDMA qholono Nagaland ye pikhe pulu keu Nepal suju ipi. Phet Pangtong Roseville Dozo ye kei küsümi kümtsü vilo pe akeu no pikhe pulu khekto alo kuangu Nagaland ye ayeghi kütha ighive kepu bocholo akümsa pulu ankeu peni. Nagaland Law Student Federation mqo ye anigheni amqolo ampemi akthe süksü shilva. Amqolo ti tohuka achumno alakümpeu shighi kishelva eno Imli Temjen no atsapito laklo süksü shilve keu pitsani. Achumi ye ayeza kighithi meka vehu pitsü eno amqo ye yepeka yeza kiphiki state la akegho shi khekte tsulpenge pükaptsa angeu vehu ghi pitsü. State lo COVID küsü lono vikulu shilo akeu no aküsü kuthulo akeu vecheghi hughani. Ighinaghi Nagaland lo timi pungu philono aküsü aghi keu church phelo ipi. Küthü no Dimapur lono eno kini no Kohima lono ipi ani. Hipau kükha kelo aküsü kuthulo vekemi kümtsü lo timi khetoni shopung akhekthü no lhotoku pungu shiva. Ighinaghi timi chütsü nye aküsü lono vikulu shilo vekeu pitsani. Dimapur lono chükhakhi, Kohima lono pungu eno Mokokchung lono lakhi. Iteye timi akheno shighotoku no aküsü kuthupe ani. Corona pithe no kilki deveno Omicron pithe ilovekeu no khali wakeu lo amlo küsa shiani. Teono aküpüghü ni akegho ye küsüve ajola kinko jagha vulve penke eno kütamqo ghi ampe chüpung lono chüthache dolo shive kegho ghi vulve penke kuputsü penke ughutani. Süksho nepa ajeli küthü tiye akchangyu khopulu puta süpengo klelu eno au shikimthe keu ghola kuchope monke ghutani. COVID küsüve ulo keno ithekpalun shagha ye aghakhu akikino lakhi abo tsüni pungu eno state wa akikino lakhi tacha abo bo küthüpti pungu abo bo lakhi tokula küsa klelu nani. Ishi sakte qo pikisha kave ghi itaghi aklo tsakla ki pidesni. Ato Kilonso Narendra Modi ye webinar lono mpetsü kümla pivehu aghakhu süchol kipu mijipe pa keu pitsani. Advisor for Tourism, Art and Culture H Khehovi Yepthomi ye kaku kikhe apesü akighithi khuki ipi pitsani. Nagaland ye iti tungqo pelene ghi lusakhe lakhi lono hu thono aphempiu no ighena akighithi ithulu penke khakhivetsa. Ishi saktet pado iteye nongno vikheli vecho küzüvükeu lephekeu chulunani.